Sri Rasom, dumdak chini hasungni Chibasari nasini ligabajan. Te naring majri gosa video khatna dogojo. Aro gosa hadami naribajo. Gosa hadam aro chini Raba jatini rasong. Rengkai saning dikang APSC ni result dakhona toman. Chini Rabatang APSC jagai CCE ine Combined Competitive Exam rakhoi mene Rabatang rakhoi rakhoi grey mane basai basai metham kai mane clear khana ta. Tebe okai metham ni majarian saksa toa isi ang baki. Aro uni kathao naring majari kami bo bakai thukani kathao neke ike video dia naring majari share khana nameta. Logot ang pai toida chunggir chairman, Mr. Abram D Rabha, Orgirasong. Orgirasong, sir. Isi nijani Rabha khurang begian, narong nege phama nege, igai APSC ni porikha begian dakhare, rakhua ukai ang aning mana katha singo, aro narong ba neme nathomo ne ra rasongjo. Sir, puilan ai bara, aro chini hasungni Chibasari ligabujana bara nanga nasi nemthar rakhujo. Nem rasong, sir. Tebe ang si chairman nege singana meda. Chairman saksa chini Rawa katha dome Kutrenggir. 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 Aro Kutrenggir kami kharemene logot APSC clear kharjo. Tebe APSC chata mela poran lagine kani kaidang. Rakka time rakhuna jangcha. Tebe chini chairman bensok master kharemene, Kutrenggir kharemene time rakhuimene poraijo. O nige chuban khare kaniam namo. Dumdak Rabha raiji bijana nige Sri Rasong. APSC gosa marathon race ganda changa. Jagai porikha mane gosa prelims, mains aro viva changa. To ekekhini gosa porikha oneke jodi gosa face khana nama, nan dongbe gosa muthote syllabus goteikhini chi dongbe, gosa ekebare marathon race inen bhabina lagia. Jani badang, okai pakjo neke prostuti rana dongbe, khub somoi rana lagia. Marathon mane cha bagrai ringa obe jang, cha ram jam chikina neke darthing dong laino. Sir, khurian. Gotike ekebe 100 meter dor ba 200 meter ni dor nibe dongcha. Hoito changaba ekebe gosa lakti changaba toa. Kintu ang buji man ke hisibe ekebe gosa marathon dor. Aro tebe chini chairman singanamo, ikai jatra nagar tikang, chingdo ikai porikha khna ring to porai ke lagi non. Ikai porai kai, sir chairman bisi bisi porai mene te logot porjai chingner ba jogo chuban khare chingi lega bajana kani. Angi porai kai arombo changata Don Bosco Matia Majarburi High School. Aro 1 ni para 7 chikina, 8 ni para 10 chikina neke Don Bosco Maligawi porina mata, je okai porai chabani 11, 12 Don Bosco College Tura, aro graduation Salesian College. Okai porai chabani ang idoli porina neke chesta khanta. Taka poisa ni katha chipon kare angi bahut kosto ba changata. Uni badang chakuri bakuri na neke bang ba china neke somoi, oikhini somoi aro hujug manjo. Uni para, usini para nang gosa prostuti rakha changata. Aro o nakhare kaitanga ba nukjok dui ek jona, ono chunso kaitanga. Uringe nuke mane ang ba gosa prostuti khana neke arombo khanata. Tebe singanamo, aro phamranamo, mane coaching, tekabe mela coaching center toa, coaching khare mene kaitang pass khara, berga berga adami town na ring ring. Sir nang coaching ada rara chendamun? Ami poile ni para prostuti kharbe pekini para coaching ni katha ba ngibe ekebare tongcha. Eke last bari jetia attempt rakhunda, tetia mane prelims tengi kunu preparation tongcha ringa koi, purbo gyan pikan angi chipan bahut soi changata. Jetia mains na nike reba jo, angi lega saksa phamani ringjo je ang je muthote ke prostuti kharita. Uni badang u enta je nang ang pekere chibana nu, angi para nang jekhini study materials ang rakhno changa, ang rakhno. Tek uni video koita mana online class kharke video ba chibana materials, u bijana nike u share khare mene, ang nike khub mane mara okai exam na nike prostut khana aro bahut sohai changata. Uni badang, hoito angi telangi chipan prostuti chipan nemata. Aro okren tekangi porai ringke pakje pikiba. Angan ke soi kharkai changi ringjo. Oh, mane nuki porai doma coaching nija kharsa doma, coaching kharkai doma ni kisuman guide be, kisuman doma lage na, bhabe na. Sir, koi katha tokro coaching tong nung be ram beka kai thari koi ganda kosa ram kani gena sa. Prengi ringa. Aro saksang jodi poria, okai khini guide manchakani badang ba changba bechun bungba nge tonga batwa. Kintu syllabus ba chunga jehetu. Gotike coaching tong nung be chupan sohai changa. Jakhare ching tuition khare, uganda khare chinga ba sohai changa sir. Aro isian gosa, ige, jenba nang, seman, mane benchok attempt mane koibar rakhojo ige? Ang ekai APSC porikha 2014 soniti ang poila rakhunda. Te poila rakhubai nang viva china ringata. Aro 2015-16 ti usiba, aro chausa rakhuba usiba second attempt ba, prelims, mains, viva rakhundang. Natai ang selection tuicha. Jani badang, ar phir ang chausa rakhunda mains. Usi ang subject bijan ulta pula changbana nike, ang rakhukai changicha. Te ike rakhukai changjo, charibar tanda changida. Kintu tekang ba mains be sob clear changjuman. Oh, dua sir. Jakai final select ti manicha. Oh, dua. Final select ti manicha. Dua. Tothapiyo bahut khini nijani lokho, jenba marathon gandan, hadami ningimine jirai dongte songan dongsaman. Dua sir. Oi katha arki. Tebe kaitang na, UPSC ba dong, APSC ba dong, ba anda atwa preparation khanaring dong, ina chingte song pinung pinung tongkai kaitang. Mane, bajinga dokona chamba krikcha, te tothapiyo logot be ICT mane internet jug na. Tebe bahut khini toitho internet mana. Tothapiyo paisa khoros changa ani bhabiya, ba poraina neke khoros changcha, janga tongcha, okai khini chi monobhab nuke mana, pinung pinung sui nokai kai. Te ike porikha rakhu dong khoros changa na changcha? Seo mani, ekai porikha na neke kisu prostuti na neke paisa lagiya, enebe ami ancha, paisa be chipun be lagino. Chipun be lagino. Ana nongbe nijo prostuti khana nongbe gosa, nangi gosa poribesh kana khare takira kai gosa. Jehetu NCERT ba SCERT ni kausa bijan class 9, 10, 11, 12 me kausa bijan, okai bijan neke hongro khara dongbe. Aro uni bahire current affairs jikhini mana okai be tega be online ba mana. To nija saksang okai khini prostut khara neke ba janga. Uni bahirai, changba jodi aro ongda changba para sohairan nabo, tega online jug jehetu, social media ba ongda tega apps ba doata. To okai khini help ra dongbe aro bahut kami bijan akbari tana janga. Acha. Ano be sungi to iba, nichoi khubidha khini rana jango? Janga sir, janga. Aro he tuati be changba changba second division, first division mane pass kharjo. Mane ang chuk merit dong saro. Ba bhabi chantan je civil service kosaina porikha chungke tua changba mane bhabi chan aro kanike kaiba dongcha chi sungi nugini kai. Tebe degree ada complete kharjo. Tebe try kharno arki. Mane logoni para je try khara mane chesta khara. Mane success changchina niki kisu khomai mano, basic mane khomai china mano. Basic mane boyos bosar changchina arki. Chime ST jehetu, chingabe 42 chikina chime, 42, 43 tuani ki. 42, 43. Mutate chime chingi badang be bahut rehai tua. Jani badang, okai ni boyos ni badang chinta kharkai be thikan tua, kintu boyos mulba bekini porai kai aro boyos chungi sabani porai kai ni bahut berga changa. Kintu ta bhabi je boyos mane kayo neke bada kharane. Gotike boyos be factor boyos be factor dongcha. Aro jenba ekdom matric, higher secondary ba degree level ti mane pura percentage mane pass khana lagino mane katha tuan. Okai khini katha ang kaina nama taman. Percentage aro eke nangi jekhini nangi hao kom ba besi okai be factor be tongcha. Ana dome eke porikha nike be nangi monomotte pass chang doma nang eke porikha nike attempt khana janga. Ana dongbe eke porikha be gosa mane dumda kaina nike gosa prokhasonik bibhag na nike jehetu basaya. Uni badang third division ba second division ba first division ba jiman khini number nemke mana factor tongcha. Aro nuke mana chang bisiba All India rank di jagai UPSC bara huta degree first year ni para preparation khare, degree se sange rakhoye nara ba sanga. Na kare ba nu khobor mana ar. Oh, dua sir, dua. Oh, na kare ching ba, ching kare ba preparation khana jang ar ki. Oh, dua, janga, janga, janga. Aro gosa sangjo, chingi nuki mana news ti ata. Oi, dua sir. Viva beke. Oh, dua sir. Nijani community ni hoi atwa proshno khara. Nuki mana ar ki, berga berga nuki mani ta. Nangaba chingi si Goalpara Selamuk jihetu, Goalpara Selamuk ba Rabha Hasong hoi atwa telang busare singata na sing santa. Okai telangi viva ti anga ekai Rabha Hasong ni ba ekai Goalpara jilla ni katha ta kora anga singkai be prai proshno gosaba tongja. Mane eker thaning proshno singata mane akosmik eke bahire ni proshno singata. Kintu ang poila, jetia mane poila aro ditiyo bar singata, tetia anga neke Rabha thaning katha singata. Je saksa chungke chunggiri, Bishnu Prasad Rabha chang. Je o naringi prokrit Rabha tang na berga. Acha. Okai khini proshno ang singbai ang kani je Bishnu Prasad be Boro jatini saksa kaiman, kintu una neke Rabha thaning saksa Gopal Chandra Rabha, una neke soksai Rabha. To uni badang, una. To bibhinno una dakhare Rangsapara ni katha ba singata. Aro Rangsapara ni katha singi chamani Goalpara ni jikhini oitijjomondito okai jikhini sthan ba, o bijana neke ba singata. Bishekh kori aro Rabha thaning kisu chung chung kaitang, jeneba Badungdupa, uni katha ba singata. Onong be, chingi songno kini katha ba phamana laijo. Nichoi, sir, dua. Sangba porai dongkai dongkai kai dua. Hara nukisan thangi mane porai dua. Oh, dua. Ba jingi poribekh mansa, kisuman tika be social media nuk dongba khobor be mana bisi bisi ato tua. Oh, dua, dua. Kintu sangba ben kagos tiya nui tua. Ba jingi khobor be mansa. Dua, sir. Ba nijani culture, nijani jatini hoibe khobor mansa, orang ba eneka be phamna lagi ar. Sir, tebe katha singjo, nangi jagai post, AAS na? Assam Account Service. Assam Account Service ni job, mane, role adabe nakai chango? Ang okai cadre, mane Assam Account Service ni okai cadre ni pange ang odhyon bakhar kucha, jikhini phamna ang kanita. Mutote accounts nung to finance ni gosa, under i gosa, ekeba gosa, mane kami changa. Jagai mane jikhini government ni hisab nikas, ar government ni paisa tokoro bisna neke rakhna lega unecha. Okhini mane tottho bijana neke samjai rakhna lega government neke. To posting chango jeneba PWD ongda department ti, ba biswa ongda engineering bibhag ti, aro thik ongda bahut ta mane berga berga office bijani changa. Ba department ni chango aro. On, sir. Aro tebe do se account ba office department se nui tongo. Tebe chingi Rabha khurang bo kai kai. Sangba be bisubaring mene bo ena brata. Sangba jodi aro mungsai rubgai student ba dong ba porai pass khari nui tongkai kaiba dong. Sangba aro egan takai APSC ni porikha na nege, nuna nege nam dong. Sir nangi para atwa hamsa manoni? Angi phalengi para be okai khini ame khapak dengian, tasi dengian ame rakhuna neke ichha ba tua. Jodi nari domdak changiba jodi mane agroh tua, agroh be ame, mane una be gurai pusacha. Angi phalengi para ang jikhini narunga neke okai khini sohai rakhuna janga, uba ame rakhuna neke hodayan to ita aro tongo. Tini chingi seman pege bobai jo eke khini san, chingi domdak khaise kurisa lega bajan ni para domdak anan asirbad rakho. Jate chingi mungsere bui kaidong ba agoi ringkhan aro chingi semanong ba nijeni kami nem khare chingi Hasong ni badang, Okhom Hasong ni badang, nem khare, hasi se korisana kami khare, nem khare ringone ra ra songjo. Tini kai, songrang kai video, isian tupranjo aro belek video dibongo. Nem rasong. Nem rasong.